Þegar við erum að vinna með hnitakerfi, þá rosa gott að nota svona rúður eins og í bókunum hjá okkur. Teknum hnitakerfi svona eftir línunum, þetta heitir X-ás, þetta heitir Y-ás. Þegar við merkjum inn punkta, þá þurfum við ákveða. Býtu, ein rúða, það einn? Eða eru tvær rúður kannski bara einn? Og oft þetta merkt bara svona. Það þýðir að þetta ein, tveir, þrír, þetta þá mínus einn, mínus tveir og sama hérna. Mínus einn, mínus tveir, þetta tveir og þetta tveir. Ég get valið að hafa eina rúður, tvær rúður, þrjár rúður. Þetta geta líka verið 5, 10, 15, 10, 20, 30. Ég ræð hvarða ég nota. Svo þegar ég að merkja punta, nú ætlum við að merkja puntin 2,3 inn í hnitakerfið okkar, að þá þetta x-hnitið og þetta y-hnitið. Þannig að punturinn minn, hann kemur í, ég byrja á x-ásnum, fer í 1, 2 og merki, ég get tekna bara lín og síðan 2 og svo y-hnitið 3, þá fer í 1, 2, 3. Þar teknið aðra línur, hann hér. Þetta punkturinn A, ef við segjum að þessi punktur hafa átt að heita A. Punkturinn B, mínus 2,1. Þá fer ég í x-inu í mínus 2 og 1 upp. 2 tilbaka af því þetta mínus og svo 1 upp. Ef þetta verið mínus þá ég farið niður. Þarf ég að tekna þessa línur? Ekkert endilega. Það getur hjálpa mér að tekna þær eða ég bara tel. 2 tilbaka af því þetta mínus og 1 upp af því að svo kemur plus. Þannig ég fer plus x í þess átt, mínus í þess átt. En hvað ef að ég með 0,2? Hvað þessi punktur? Jú, x-ið 0, þá fer ég ekkert. Svo tel ég bara 2 upp, hann hér. Þannig að ég fer eftir ásorfis og tölum að segja tilum og það sem borgar sig að tekna þetta vel upp vanda sig. Þá miklu auðveldar að lesa úr þessu og spá í hvað við erum að gera.